Je ne suis pas là pour rester éternellement. Laisse-moi trop longtemps dans le réfrigérateur et je tournerai plus vite que tu ne le penses. Utilise-moi avec sagesse, ou tu le regretteras. Un faux mouvement et je deviens un désastre pour le petit déjeuner. Arrête de secouer le réfrigérateur comme s'il s'agissait d'une boule à neige. Je suis fragile, respecte ma coquille. Tu me laisses à découvert et je sens mauvais. Emballe-moi ou goûte au regret. Je peux être délicieux, mais j'exige du respect. Un faux coup et je me renverse. Garde-moi droit ou prépare-toi à un désastre laitier. Je peux être liquide, mais j'ai mes limites. Le froid ne me dérange pas, mais ne me secoue pas. Tu me verses sur du pain comme un chaos sans peau. La patience est le secret de la douceur. Ne m'oublie pas au fond. Je me gâte plus vite que tu ne vérifies les étiquettes. Respecte ma date de péremption, Prel. Je suis périssable, pas éternelle.